Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, sa solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa ko ira yadua era sa vakabauti koya, me rawata ga na bula tawamudu. Joni wase 3, ena tikina e 16. Ena voqa ni vosa oya, ra veiwekani, keitou vakabula tiko yani kina na nomuni itokani, na tacimuni ena vuku i Karisito. Keitou vakabula tiko yani ena yasana e 14, ena vanua eda sa dau veisemati tiko kina, na dau mai sota tiko ena vatavata oqo ena tiki ni gauna oqo. Bera ni da toso, de vinaka me dua noda masu. Kai, kerekere me sa dua mada noda masu. Ki lomalagi, ki na itikotiko tabu ni loloma, ki vei kemuni saka na Kalou levu na Dauniveibuli. Keimami marau ka vakavinavinaka Turaga ni soli saka tu na bula vinaka kei na kaukauwa rawa ni qaravi kina na itavi duidui ena veivanua duidui keimami tiko saka kina, neimami Kalou. Vakarau oqo, neimami Kalou, me keitou na veiwasei ka veibulei ena vuku ni nomuni vosa. Keitou sa sureta na neimami Kalou na Yalomuni na Yalo Tabu me na veivuke na neimami Kalou ena kena cevai na nomuni vola ka wasei na itukutuku gadrevi me na rawa, Turaga, ni sotavi kina e dua na bula ena aua vinaka oqo, neimami Kalou. Se cava na ka e sotavi tiko, me rawa ni vakilai, neimami Kalou, ni sa i kemuni ga, Turaga, na ivakavocemu, ni sa i kemuni ga na neimami vu ni bula kei na neimami vu ni kaukauwa. Au sa neitou masu, qai mai tiko vata kei keitou ena aua vinaka oqo, ka moni na rokovi ka dokai duadua tiko ga kina na neimami Kalou, ena vuku i Jisu Karisito na Luvemuni, na neimami Turaga, na neimami iVakabula dau loloma dina e duadua ga. Emeni. Na veiwekani, da sa vavaca mai qo na lesoni vitu ena vula tolu qo. Sa tau tu sara tu ga qo na veimama ni vula tolu qo. Ni na oti ga qo sa na tekivu me siro vakamalua tale tiko na lesoni eda mai vuli tiko kina. Ena lesoni qo eda na raici keda, na keda iyaloyalo, noda bula ena veisiga, noda veiwekani vata kei Karisito. Kemudrau wekaqu, sega ni galala na wainimata ni lakolako qori. Sega ni galala na nuiqawaqawa, na taqaya. Datu? Io. Datu lailai. Sa basika na datu, e? Lomatarotaro. Na lomatarotaro. Se cava e yacovi au tiko kina na veika oqo, e? E i vei na Kalou ena loma ni lakolako oqo? Eda na yavutaki tiko ena dua na ulutaga eda na veitalanoa tu kina, qasenivuli. Na madrai kei na wai ni bula. Na madrai kei na wai ni bula. Ena yavutaki tiko na noda veitalanoa ena Lako Yani wase 15 kei na 16, me yacova sara na wase 17 ni Lako Yani, 18 ni Lako Yani. Vakatekivu wase 3, 1 ki na 6, Matai ni Korinica wase 10 tikina e 4, Matai ni Korinica 10, ena tikina e 11. Ena tiki ni gauna oqo, usutu beka, e? Se na dau vakatokai tiko na wili gusu beka ena vatavata oqo. Kena cavu, kau na tikina me cavu qaqataki tiko. Lako Yani wase 16, tikina e 28 ki na 30. Kerekere Kai, ke vaka dou sa raica vei kemudou. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, E vakaevei na kena dede ko ni sa bese tiko ni vakabauta na noqu ivakaro kei na noqu vunau? Raica, ni sa solia vei kemuni na siga ni vakacecegu ko Jiova, sa solia kina vei kemuni ena kena ikaono ni siga na kakana me rauta na bogi rua. Mo ni dui tiko na tamata yadua ena nona tikina, me kakua e dua na tamata me lako tani mai na nona tikina ena kena ikavitu ni siga. A ra sa qai vakacegu na tamata ena kena ikavitu ni siga. E vakacava na kena, e vakaevei na kena dede? E taro tiko na Kalou. A cava drau kaya na turaga, me sa lai taro. Taro ni via kila? Taro ni sa kila rawa tiko, ni sa levu tiko na talaidredre. Levu tiko na kena sega ni rogoci beka na ivakasala. Sa tarogi tiko, sa taro tiko na Kalou. Ni so na taro, ra kila tiko na gonevuli, ko e dua yacana tiko na rhetorical question. Na rhetorical question, na taro me vakavure vakasama, se me qiria e dua na lali, cava tou kaya, tukituki beka mata ni katuba, e? Me veivakayadrati, se me kauta mai na lialiaci. Ka sega dina ni taro me vinakata me kila eso na itukutuku o koya e taro. Na vakasama, sa vakaraitaki tiko ya, sa kila tiko o koya na leqa oqo. Saga tiko ga me vakayadrati ira o ira ka namaki tiko me ra cakava na veika e vakabikotora tiko. Okay, sa buli au lesu tale ki na tikina e 1, e wase 16 ni Lako Yani. Era sa lako mai Elimi ki na vanua liwa mai Sini, Elimi kei Sainiai, ni ra sa lako tani mai na vanua ko Ijipita, ka sa oti na vula dua kei na siga e 14. Se bera ni balavu na ilakolako, se qai oti ga e vula dua, siga 14, 34 na siga, na nodra biuti Ijipita mai, sa tukuna na vosa oqo na Kalou. E? Io. Se bera ni balavu na ilakolako, sa tukuna o koya, e vakaevei na kena dede ni ko ni sa bese tiko ni vakabauta na noqu ivakaro kei na noqu ivunau. De sega beka ni dau laurai levu, de so beka na vakasolo kakana dau caka tu, e. Sega beka ni rogoca o Mosese, ia na Kalou sa kila tiko, e. Sega ni se dede ya. Sega ni se dede ya. Oqori ni oti na veika era sa raica mai Ijipita. Sa oti. Oti qori. Ratou sa taka sobu na Wasa Damudamu. Cava soti raica na Wasa Damudamu o ira? Duru o. Saumaki mai na, lesu mai na duru o, mai duru na kedra veimama vata kei ira na kai Ijipita. Ijipita. Lai bogi, lai duru bukawaqa, rarama tiko ratou, boto tiko ira. Ka kece era sa raica tiko ira. Oti ya, era sa takoso. Qai ra takoso qo, tu dratou butuka sara tu ga vanua mamata. Lala ga wai kece na yasa droru. Cabe sara tu ga i tai, ni da vara tiko na italanoa. Mai na wase 15. Tou a raica tiko ya. Tukuna ena gauna sa dau yadra kina na cava? Na ivakatawa ena mataka. Ena mataka. Io. Koya oqo, ra veiwekani, ni da vakaraica tiko na vakasama oqo. A na ka sa kauta tiko mai na noda vakasama. Era lako tu na loma ni cava? Ena loma ni bogi. Era lako tiko ira na loma ni bogi. E dravi ira tiko o koya. Sa muria na mataivalu nei Fero. Ra lai yaco mai yasana dua. Dusi lesu mai o Mosese. Tawase na cava? Tasogo na wai. Tasogo lesu tale mai na wai. Tasogo. Suka lesu tale na wai. Kevaka yaco vei kedaru ya. Nodra takoso tu ya, era sa sega ni takoso tu ena butobuto me vakavuna na dredre kei na. E takoso na bogi, e rarama vinaka tu, ke liliwa era katakata tu na duru bukawaqa. Kevaka era liliwa era vakata. Ia, ni tukuna na iVolatabu ya, wase 44 ni Vakarua, e bukawaqa katakata oti. Oti. Ke bale, se gauna ga ni vakararamataki ira, era ragi ira tale na gauna vata ga. Se bera ni da se raica mada me yaco na ka koya, e? Se bera. Ia qo sa raica sara tu ga ira. Vale, se cava na ka, au sega ni kila cava e tu na nodra vakasama na gauna ni ra sa raica na ka qo. Ka qo kila ni ra takoso rawa, era qai lagata na kena sega. Nodra marautaka nodra sa vakabulai. Ka levu e caka qo. Ka levu e caka qo me tawase tu na wai. E taubale i loma. Taubale i loma. Qele mamaca. Ke dua me sa na solia dua na. O, vakadua, vakadua. Me ra sa nuitaki koya, koya liutaki ira. Koya liutaki, koya via kauti. Dou kaya ratou mai na koro vei keitou, dua, dua. Dua, dua, dua. Ia. Ko ni oti sara tu ga qo na sogo, dua, dua. O keda ni caka ga dua na ka vinaka, sotavi na noda leqa. Mai dua na kena. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, lade, lade. Valailai sara ga. E? Sa cava sa mai yaco? Wilika mada na tikina e 22, na wase 15, e? A sa kauti ira, wase 15, tikina e 22, lako sobu. A sa kauti ira na Isireli mai na Wasa Damudamu ko Mosese, ka ra sa lako ki na lekutu mai Suri. A ra sa lako e loma ni vanua ka bogi tolu, ka sega ni kunea na wai. A ra sa yaco ki Mara, a ra sa sega ni gunuva rawa na wai mai Mara ni sa gaga. O koya sa vakayacani kina ko Mara. A ra sa vosa kudrukudru vei Mosese ko ira na tamata ka kaya, A cava me keimami gunuva? A sa tagi vei Jiova ko koya, a sa vakatakila vua ko Jiova e dua na kau, a sa biuta ko koya ki na wai, a sa qai kamikamica mai na wai. Sa tauca mai kea ko koya eso na vunau kei na ivakaro me ra dau muria, a sa vakatovolei ira mai kea ka kaya, Kevaka ko ni na vakarorogo vakavinaka ki na domo i Jiova na nomuni Kalou, ka cakava na ka sa dodonu e matana, ka vakatudaligamuni ki na nona vunau, ka vakabauta na ka kece ga sa lesia ko koya, kau na qai sega ni vakayacora vei kemuni e dua na mate, kau a vakayacora vei ira na kai Ijipita, ni sa i au ko Jiova, kau sa vakabulai kemuni tiko. Au tomana wale ga na ka e vakaraitaka ko kai qasenivuli. Ni oti sara ga mai na vosa kudrukudru ya baleta na wai, e? Sa guilecavi sara vakatotolo na nodra takoso mai na Wasa Damudamu. Siga na, tolu ga na bogi, tolu ga na siga. Sega ni dua e luvu, sega ni dua e mavoa, sega ni dua e tacaqe na yavana ena vatu qai mavoa, e? Me qai gera tiko, era lako vakavinaka kece, era yaco vinaka kece yani yasana dua. Oti sara ga na vosa kudrukudru ya, Cava e tukuna na tikina e 27? Kai kemuni yaco tiko na tikina e 26. Ka vaqo na 27. A ra sa yaco ki Elimi, sa tu kina e 12 na mataniwai, ka 70 na balabala, a ra sa tiko mai kea voleka ki na wai. Cecere, a raici ira wai. Ka e cakava tu na Kalou, e. Vosa kunukunu oti ga, ia oqori. Oqori na wai ni vosa kunukunu taka tu. Vica na mataniwai? 12. 12 o dua na mataniwai. Ka ni sa gaga tu na wai. Sa tu na iVolatabu ni sa vosa kunukunu vei Mosese. E tukuna na Kalou vei Mosese, taura dua na tamani kau qori, vakaraitaka vei koya dua na kau qori, biuti wai. Na ikamikamica mai na wai. E sega ni dua na kaukauwa e tiko vei na kau, e. Na kaukauwa ga e tei solia na Kalou. Na kaukauwa ga Kalou ga koya e vakavuna kena kamica tale mai na wai. Au raica tu dua na vakasama ni Kalou nona gadreva me vakayagataki keda. Me dewa ni bula. Me vakamikamicataka na nona bula e dua tale na tamata, tamusuka yani. Kalou via vakayagataki au tiko, e. Vakayagataka vaka na kau, vaka Kalou saka ga via vakayagataki au. Ena noqu, kena vakadewataki na nona loloma na Kalou se na nona veivakabulai na Kalou. A marautaka na vakanananu na. Ka vinaka vakalevu kai. Au tukuna ni vagaga tu vaka e dua na paisoni na ivalavala ca na noda bula. Qai mai vako ena kau na noda ivakabula, e. E sega ni dua na kaukauwa e tiko vua na kau ya. Na kau e kau dina sara ga. Na kau, na kau dina ga. Na kaukauwa e tiko vei koya e vako ena kau. Na nona dra e sereki keda, e vakasavasavataka na noda bula me ra kauta lesu tale mai na kamikamica ni bula koya a tiko vei Atama kei Ivi ena gauna rau se bera ni valavala ca. Na wale u sara sa gutu gutu a sara liu. Na wale u rau wekani, ena lesoni sa vakaraitaka, vakaraitaka o qasenivuli, na gaga ni bula, na gaga ni valavala ca ena noda bula, e. Sa tekivu vakaraitaka, e kemudrau turaga, rau sa lesu mai Ijipita. Ko na Kalou ya, ko na Nile, na wai ya. Sa vakamalumalumutaki mai kea, sega ni solia rawa o koya nona cava? Na bula, bula, taranuitaka. Taranuitaka. Io, o koya via vakaraitaki koya tiko o koya. E yaco mai ke sa baci mai gaga na wai. E? E, sa tiko vei ira, e, ko na ka Nile sa leqa, ko na kena kalou na. Ia oqo, io veisautaka tale ke o koya na cava? Na wai. Na wai, masta. E dua na tamata qo o Moses. E, qai tiko na wase 22, drau wilika tiko ya. Wase 15, 22. 25. Sa tagi vei Jiova ko koya, o Moses tagi. Ia. Ka vica ni tagi qo, e tiko na wase 14. Qo ratou tiko na tai ni wai mai sana qo. Ia tai ni wai ga i sana dua. Wase 14, tikina 15. Sa kaya vei Moses ko Jiova, a cava ko sa tagi kina vei au? A vuki tagi tiko ko na iliuliu. Ko kedatou ya? Ke sa vuki tagi ni talatala. Au nanuma sara dua na vosa iko a tauca dua na lesoni sa oti. Vakacava mada kevaka a sega ni veisautaka na Kalou na bula nei Mosese? E se veiliutaki tu ga na Mosese dau laba, e? Tamai au ni kaukaua. Qo dua na ivalavala ca, ena voravora e tu vua ena vuku ni tereni vakaIjipita, na veivakarautaki vakaIjipita, koya e veivakamatei sara ga. E? Ia oqo sa da mai raica tu qo, koya na dau laba ya, sa voroki na yalona kaukauwa. Ka o Mosese yalomalumalumu qo. Ni qai sotava vaqo koya na vosa kudrukudru, na vakalelewa. Sa tagi o koya. Drau ni dalo. Sa dua na ka na cakacaka talei e cakava na Kalou ena noda bula na tamata, me veisautaki keda mai loma, me qai laurai mai tuba. Kevaka sotava na tamata makawa ya. Na bolebole tiko, e? Uasivi ena veiliutaki. Era tiko beka na talatala se na veiliutaki na loma ni lotu. Ko na gauna eda dau kudruvaka so na ka se da kudruvaki ira. Ka bolebole mo ka mu vei au mada ga au raica tiko e bole voli mo na dau qarauna. E dina ni tu so na ka e dodonu me da na veitalanoataka. E tu kena gaunisala, vakarau ni veivosaki. Io, da raica koya qoka me na da bole oti gona ga me na dau qarauna. Baleta e tu tiko na vakanananu qoka. Au sega ni kudruvaki koya tiko ga na iliuliu, sa kudruvaka sara tu ga ko na iliuliu tiko na Kalou. E sega ni ra mai. Na ka e cakava na ivalavala ca ena noda bula, na gauna vata ya keda dau via veisavosa, vakavala vuku, vakavala kaukauwa. Ca vou se ca makawa? Io, Mosese e tagi. So na gauna na taro, ca vou se ca makawa, e? So na gauna sa tiko makawa ga mai na leqa, e? Sa tiko makawa na leqa. Nanuma tiko dua na itukutuku a se tukuni ga mai Ijipita, na nona se lako koya ni bera ni biubiu, e. A buruta oti na kai Ijipita va na nuku, lako tale o koya, a raici rau tale na wekana. A qai tukuna, o cei sa lesi iko mo mai lewa vei kemuni? Mo. Ke, na ka, ni so na vosa lako, sa rawa ni lako, e sega beka ni vola taucoko na ivola. Ia. Na vosa kudrukudru ko ra tukuna tu qo e volai sara tu ga vosa kudrukudru, e. Ia kevaka eda vakayagataka na noda vosa nikua, me ra sa para kece ga mai veiyasa. Au yuka e vica na tikina ni vakuri na nodra vosa kudrukudru, e. Wase e 16, tikina e 3, lako sobu. A sa kaya vei rau ko ira na Isireli, a sa kaya, vosota meu tekivu tale. A sa kaya vei rau ko ira na Isireli, vei Mosese vata kei Eroni, e vinaka kevaka keimami a mate ena liga i Jiova mai na vanua ko Ijipita. Ni keimami a tiko kei na kuro lewe ni manumanu, ni keimami a kana magiti ka mamau kina, ia drau sa kauti keimami mai ki na vanua liu oqo, me vakamatea na veivavakoso taucoko oqo ena viakana. Vosa kudrukudrutaki na wai, vosa kudrukudrutaki na kakana, e? Vosa kudrukudrutaki ni sa veisau na vanua era mai bula kina. Ia, na ituvatuva ni Kalou sa dei tu. O ira, era na toso. Io. Na veivakarautaki ni Kalou ena yaco ga. Ena vakarautaka o koya na nodrau wai, ena vakarautaka o koya na kedra kakana. Oqori sa ra bula o ira, era mate ga mai vei? Mai Ijipita. Oqori mai na tai ni waisana qo. Oqori ra vosa vata lako e tau tiko mai na tai ni waisana dua. Tautauvata tu ga. Io, wase 14. A ra sa kaya vei Mosese, sa sega beka na ibulubulu mai Ijipita, o kauti keimami mai kina me keimami mate ena lekutu? A cava sa kitaka kina na cava? Na totolo wale ga ni kena dau tavuki na cava? Darai. Tavuki ni vakarau ni. But ni veigauna ra veiwekani sa dau tu ga vei keda, eda nanuma tiko ni bula ni salavata kei na Kalou me dua ga na bula e logaloga vinaka, vakataubale tu ena dua na sala, vosa vakaperitania, highway, e? Me sa logaloga vinaka tu ga na ilakolako. Ena so na ivakarau ni rai e tiko vei keda, ena noda taubale vata kei na Kalou, ka da nanuma tiko me ka vinaka kece ga me lako. Sega ni via biuta tiko na noda comfort zone. Io, sega, sega. Au raica tiko na vakasama, noqu itokani, ni levu na vosa kudrukudru qo ka salavata tiko kei na nodra rai lesu ki vei? Ki Ijipita. Tavuti tiko ga o Ijipita. Tavuti tiko o Ijipita. Au raica tiko na vakasama ni vuqa na gauna ni da sa taubale vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Levu na gauna na tevoro, koya sega ni cegu. Koya na dau vakabulabulataka tiko mai so na veika makawa. Na bora mai so na yaloyalo, kedaru yaloyalo makawa. Me daru raici kedaru, io, a vata qo na bobula e liu. Se so na kedaru iboi beka ra boica vei kedaru na gone e liu. Era na wekadaru. Vinaka vakalevu, Master Lui, kerekere. Nomuni tomana mai na imatai ni Pita 2:24. Kalatia 3:13, kai, e? Au na wilika yani qo, ra veiwekani. Vaka na vakasama keitou sa veitalanoa tiko mai kina, na gaga ni bula ni valavala ca ko tara na noda bula. Dodonu dina, me vaka tukuna o Jisu vua na marama ni Samaria. Au na solia vei iko na mata ni wai qo, au sega ni mai taki na mata ni wai tovure kina cava? Ena leqa gona tiko qo, na wai ni tovure tiko mai ya, e gaga dina tiko. Ka tou vinakata tiko kedatou na taba ni kau ya. E qo, na leqa ni kena sotavi tiko na wai, na vaqarai ni wai ni bula, e sega ni leqa qai mai tarai keda ga e muri, se tarai ira wale ga na Isireli ena gauna oya, e? Na vakasama ya, tou mai raica qo, e toka tale ga qo. Ena Jeremaia wase 2 tikina e 13, e? Au na wilika rawa yani. Ni sa rua na ka era sa cakava ko ira na noqu tamata. Era sa biuti au na mata ni wai ni bula. Ko na wai koya e gaga tiko ya, sa mai vakamikamicataka tale o koya. O koya e tukuna tiko o koya ga na wai ni bula. Sega ni o koya na wai ni bula ko ra kila tiko ira kena kalou ko sa vakamalumalumutaki mai Ijipita. Ko ra dau kila tiko. Ko na wai vinaka ko solia na bula era sa biuta. E, koya oqo. Tukuna tiko vaqo o koya. Ni ra sa biuti au na mata ni wai ni bula, ka ra sa taya me nodra na ikeli wai, na ikeli ni wai ka ca, ka sa lu tikotiko ga. E? Kei na leqa vata qori sa qai veiwalia tiko na Kalou vei keda. Matai ni Pita. Wase 2, 24. Kei na 24. O koya ga vakai koya ga, ka colata na noda ivalavala ca ena yagona, ena kauveilatai, meda mate tu ki na ivalavala ca, ka ia na ivalavala dodonu ena noda bula, ia na we ni kena kuita dou sa vakabulai kina. E vakasama e koto tiko mai, koto colata o koya na noda icolacola ena cava? Ena yagona. Io, ena yagona. Me koto koya ki na kau, e? Vade vavalagi to the tree. E vosa vata ya, ko vakataki tiko, nodra icolacola tiko ira ya, na wai ko ra garova tiko mai qo e cava? Sa gaga. E toro wale ga dua na taba ni kau me cava? Ka e vakayagataka tiko na Kalou na iyaloyalo ya, nodra biubiu mada ga mai Ijipita. Ko me boro na dra duru ni katuba. E vagataki tiko na, io, taba ni sopi. Boro, o isopi dua na kau. Ko caka tiko na boroboro. Me kabi kina na dra. Na ole kai? 3:13 ni Kalatia. Sa voli keda na Karisito mai na veicudruvi ni vunau, ni sa cudruvi ga ko koya ena vukuda, ni sa volai, sa cudruvi ko ira yadua sa rube ena kau. Sa mai rube kina o koya ena cava? Mai na kau ya. Koya lai noda rawa kina o keda na mata ni wai ni bula, e? Sa ka, dodonu sa kamica mai na bula, e? Ena sasa tu, ia e cava? E set tu, e? Na rawa, na mosi, na gaga ni bula, e nona kece o koya. Me rawa ni vakalesui mai vei keda na kamikamica ni bula kei na veisereki. Vakadua. Emeni. Okay, vinaka. Tou, na veiwekani, da sa raica tiko na dredre era lako curuma tiko ira. Baleta wale ga ni ra sa totolo, ra dau guileca, e? Ra dau guilecava ira na ka vinaka sa cakava na Kalou kei na nodra bula. De lakolako na viavia vakataki keda tale tiko ga ena so na gauna ni noda bula. Tautauvata sara tu. Io, gauna ga ni gauna vinaka. Da marautaka sara tu, e? E gauna ni dredre, e levu tale na vosa kudrukudru. Okay, sa mai tarai iratou qo dua na mata wase 16. Sa tara rawa tiko o Master Lui. Ka oti na wai. E rua na ka e lako tiko mai qo, na kena kudruvaki tiko ga na cava? A wai. Wai kei na kakana. Wai na kakana. Wai na kakana. Ia qo, wase 16. A ra sa lako tani mai Elimi, a ra sa lako na isoqosoqo taucoko ni Isireli ki na vanua liwa mai Sini, ena maliwa kei Elimi kei Saineai. Ni ra sa lako tani mai na vanua ko Ijipita, sa oti na vula dua kei na siga e 14. Ko qo ra sa qai didivaka na isoqosoqo, e, na vanua liwa. Vinaka me ra mate tu ga mai Ijipita, tukuni ira me ra mate toka ena yasa ni kuro lewe ni cava? Manumanu. Lewe ni manumanu. Ni keimami a kana magiti ka mamau kina. Sa mai tekivu qo na vakakudruvaki ni cava? Se qai 44 tiko na siga na ilakolako. E sega ni 44 me ra taubale duadua. Qo na 44 ni ra cava? Ra sarava tiko na veiliutaki. Ra sarava tiko na veiliutaki. E sega ni ra sarava ko veiliutaki tiko, ra sarava tiko na we ni yavana. Tawase na wasawasa, sogota, rarama, e? Dou bula vinaka na turaga ni sema tiko mai, au kila so na gauna vaya, na dou via gole atu sara toka kina na Kalou, e? Au sotava dua na vanua. A lai lako mai dua na italanoa, dua na turaga. Lolo tiko o koya. E lako o koya nodratou vale, sa oti na lolo. Qai ra boso tale tiko na marama mai valenilotu. Qai se oti ga na marama, sa qai cicivi koya mai na kuro. Na lolo e caka tiko ni. O koya e se lolo tiko, sa keitou veitalanoa, e cava mada tiko? Sega, kila vinaka sara ga ko niu lolo tiko. Io, kila vinaka sara ga ko niu lolo tiko. Au sa dau vakatotolo me vakatakatana kequ, baleta ni lolo tale ga. Au sa qai kaya vei koya, o, io lolo tiko, sa bau dua na ka o kania? Sega. A cava na inaki nomu lolo? Kaya sara o koya, me rawa ni tubu noqu bula vakayalo. Cava na kauta mai na tubu ni bula vakayalo? Au na tamata yalomalua, na rawa na yaloqu. Io, se lolo vinaka sara toka, sa cava? Na kubotai. Io, au nuitaka ni sega ni kece italanoa. E rawa ni ka ni vuli, au sa qai kaya vei koya na leqa qo na baleta tukuna na lolo. Na vakabale Vola Tabu, Aisea 58, ni o lolo, au kauta vei na kemu. Kauta vei ira na yada, kauta vei ira na leqa, era via kana me lai kedra. Sega ni o mai maroroi tiko mo dou qai kania ni break na lolo. Koya tou tukuna, keitou break. Ia na siga, sega, au kaya tiko qo, e master, qo na ka ni cava? Ko na cakacaka ni kakana qo ka volitaki ni tutu ni ulumatua. Ko na kakana qo rau bale kina na vuda. Bale kina na vuda. Se wale ga rau bale na vuda. E beitaki sara ga o yalewa, ko ga qo vakabuleka. Tawase sara ga kina matavuvale. Na veibeitaki a caka, e beitaki sara ga na Kalou ko e solia mai na yalewa. Na yalewa ga solia mai. Sa rauta me vakatovolei tale ga o Jisu, e? Via kana sara toka ga. Qai tukuna kina o koya na vosa ya, e? Sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, sa bula ga ena veivosa kece ga sa lako mai ena vosa ni Kalou. Maciu wase 4, tikina e 4, lavetaka tiko o Jisu na Vakarua wase 8, tikina e 3. E? Mai kai? Sega, au taro. Baleta e dua na veiwekani tiko ena vuku ni kakana kei na bula vakayalo. Io, baleta ni yagomu e maroroi tiko kina o cei? Na yago na dagodago qo, ko tukuna o koya, mo lomani Jiova nomu Kalou ena nomu, io, na nomu kaukauwa kece, na lomamu kei na cava? Yalomu. Matai ni Cesalonaika 5:23. Me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui, ka me maroroi taucoko me kakua sara ni cala na yagomudou, yalomudou kei na lomamudou tu me yacova na siga. Na vakasavasavataka tiko, dua beka na kaukauwa tiko mai na kakana, ko tara na yago, e? Kei na kakana, e ka ni cava? Ka ni yago. Na yago, toka kina e dua o vakasama, vata kei cei? Vata kei na nomu, na loma. Tulewa. Io, nomu vakatulewa. Nomu vakasama, vata kei koya na idre cikecike tiko ya. Kena ibalebale na ka e tara na yagomu, ena yavalata na yalomu. Ni leqa na yalomu, ena vakaleqa na lomamu. Sa leqa na lomamu, so lutu tu ga na yagodra. E tauvimate cava, sa kau valenibula. E laurai, e sega, e sa lutu tiko ga na cava? E yago. Kena ibalebale cava e leqa? Leqa ni yalo. E leqa tiko na yalo. E leqa tiko na yalo. Ka na nomuni taro kai na leqa ni sa lai, na ka e tara na yagomu, e yavalata na yalomu. Na ka e tara na yalomu, e vakaleqa na lomamu. Matai ni Korinica wase 10, tikina e 31, e? Koya ga se dou kana, se dou gunu, se na cava na ka dou sa kitaka, dou kitaka na ka kece ga oqo, ka ni kana, ka ni gunu, me vakarokorokotaki kina na Kalou. Bale, eratou tiko na nodratou cau kea, e? Da kua sara tu ni nanuma o keda ni kakana e cava. Sega, mani tekivu ga ni gauna, se savasava sara tu ga na vuravura, se bera sara ga ni se qai cawadru ga mai na liga ni Kalou. Sa tukuna o koya, qo na ka mo drau kania. O rau mada na tamata rau se qai bula savasava, sega sara tu ga ni dua na ca. E vakaraitaka. Sa lesu vei rau na ka me rau kania. E lesu vei rau na ka me rau kania. E gadrevi tiko na yagodrau, e gadreva tiko beka. Okei, ya na, okei. E cava sa qai kuru vakasoqo, e cava sa qai vakarautaka na Kalou? Au wilika na tikina e 4 ni wase 16, e? A sa kaya vei Mosese ko Jiova, raica, kau na vakatauca vei kemudou na kakana mai lomalagi. Amen. Sa solia oqo na nona guarantee na iliuliu ni lakolako. Na kemudou ena sega ni leqa. Na kemudou ena sega ni kau mai na dua na vanua tu oqo. Lomalagi. Era kau mai lomalagi na kedra kakana. E? A qai tukuna vaka o koya, a ra na curu yani na tamata ka kumuna vata ena veisiga na ivotavota sa rauta na siga yadua, meu vakatovolei ira kina. Ni sa lutu sobu tiko mai oqo na kakana mai lomalagi na mana, e lako vata tiko mai na nona via vakatovolei ira na Kalou, se ra na muria na noqu ivunau se sega. E? Ke au lai wilika sara na tikina e 12. Au sa rogoca na nodra didi na Isireli, mo vosa vei ira ka kaya, ena yakavi kemuni na kania na lewe ni manumanu, ia ena mataka kemuni na mamau ena kakana, ia kemuni na kila ni sa i au ko Jiova na nomuni Kalou. Sa rua na vosa ni yalayala sa tu. Na vosa ni yalayala me baleta na katalau ko e caka mai lomalagi, kei na vosa ni yalayala me baleta na toa, baleta ni sa rogoca tiko o koya na nodra vosa kunukudru. Sa biu mai o Ijipita, dua na ka e toa. Io, keimami dau kania kina, qai tukuna vaqo na Kalou, au na vakarautaka tale ga na kemuni lewe ni manumanu. Manumanu vuka. Manumanu. Fresh, e? Io, na manumanu frozen. Okay. Ia ko na manumanu vuka lalai ko lako mai qo, ko e wili e dua na matavuvale ni manumanu vuka, ko yacana tiko na quail. Ia na quail, ko ya na pheasant family, e? Me lako mai kina o koya, koya via rokaroka masi kuvui toka. Vei kemuni na sega ni se toro sara masi kuvui, vaka vei kena vosavosa ni ko roka qele toka, e? Vosa vavalagi, vosa kerei brown. Vivi brown toka vaya me masi kuvui. Oti ya koya via vaka toka na soqe. Ia ka levu mai vakalailai. E, vaka na soqe e buileka. E buileka na. Ia qo ratou sega ni lai vaka na soqe qo. Ratou sega ni lai vaka na qo. Sega ni ratou vakatagitagi titi, se ratou cava. Era talai ga mai. Qo ratou vuka ga mai, ratou soli ratou mai. E, ratou sega ni lai vaqara. Eratou soli iratou mai, qo sa yakavi, e? Me icoi ni kedratou ko se biu mai na mataka lailai, ko eratou na tomitomika ratou ni sa mamaca na tegu mai na co. O biuta koya ena qaqi, ena val, oti qai vutu tale. Me ra qai vakasaqara. Qo na vakarau sara toka kere sa yaco mai na kena icoi. Pa, a cava na crest dou volivoli tiko mai nani? E, se rooster, e? Okay, ia. Ia, qo na kedra. E, kemudrau turaga, o vaka vakaraitaka tiko Master Lui, e? Vakaraitaka tiko qasenivuli. Na kedra vua e soli sara ga mai vei? Lomalagi. E vakacava ratou tiko eso. Au wawa tu ga, God will provide, God will supply. Dabe toka. Rawa ni apply ke se sega? Sa teitei. E teitei, e? E baleta na veitalanoa qo, ra veiwekani, qo na veitalanoa ni ra, e ira toso tiko ga. Nodra lako qo, lako ki na vanua yalataki, sega na vanua ni teitei. Kedatou na sega ni vakamurimuria qo. Kedatou. Dua tani na ilakolako qo. E, na ilakolako qo, na ilakolako tiko qo ki na vanua yalataki, era sega ni keba vakadua. E soli tiko ga mai kina na cava. Au wilika wale ga ka ivakamacala ni mana, e? Tukuna vaqo na wase 16, ni tikina e 31. A ra sa vakayacana na ka koya ko ira na mataqali Isireli na mana. A sa vaka na sore ni koriada sa vulavula, ia ni sa tovolei na gauna ra sa kania kina, sa vaka na madrai sa caka vata kei na oni. Madrai sa boro tu kina na hani. Ia na cava e yacana tiko kina na mana? Era sega ni kila. Era sega ni kila. Oti era sa qai taroga o ira, e? Na cava oya? Ko na cava gona ya? Sa qai biu me cava? Me yacana. Na gauna ga e tukuni kina qo, na cava qo? E? Okei, ina na vosa vakaraitaka tiko masta. Qo ni soli mai vei? Mai lomalagi, e? Cava tukuna tikina e 4? Ko sa tukuna tiko qo o koya. Ena vakatauca vei kemudou na kakana mai vei? Lomalagi. Io, na vosa vavalagi tukuna the bread from heaven, e? Na madrai ni lomalagi. Same 78. Ia, Same 78. 2, 4 kei na 2, 5. Sa vakatauca na mana vei ira me ra kania, ka sa solia vei ira na sila ni lomalagi. Ia na tamata era sa kania na kedra na agilosi, ka sa solia vei ira ko koya na kakana me ra mamau kina. Okei, o koya. E madrai ni lomalagi, kedra kakana agilosi. Yes. Sila ni lomalagi, e kedra na cava? O ira na tamata vakaduiduile tiko, me ra mai kania na kedra na agilosi yalosavasava va. Dina. Ko na veivakani vata qo ko a caka vua na parofita o Ilaija. Vukataki tiko mai na kena. Vukataki tiko mai na kena. Keda dau levu na gauna. E vukataki tiko mai, e tavutu mai. A tavutu mai. Au dau taleitaka na nomu talanoa kai. Vata nomudrau lai cabuka kei Brian. O, nomudrau kele voli. Ia, e ti voli. Ti voli kele tino, o, Junior, Junior. O, e Juve. Ka dua na ka na Kalou na dau leqataka na ka me da kania, se na noda bula. E dau tu vakarau ka me vukei keda, sotavi keda na kena gone donu. Vei ira na ko na 125 ni Same, tikina 16. 125, tikina 16. O ni sa dedeka na ligamuni, ka vakamamautaka na ka bula kece ga ena ka era gadreva. Amen. Ni vuli au tosoi kedatou ki na veiyalayalati vou, e? Tukuna mai vua na Turaga na nona vunau tiko ena dua na siga. Joni wase 6, tikina e 47 lako sobu, e? E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, o koya sa vakabauti au sa rawata na bula tawamudu. Ko i au na madrai ni bula. Au sa kania na mana mai na veikau ko ira na nomudou qase, ko tou veitalanoataka tiko qo, volavola kina Mosese, a ra sa mate ga. Sa i koya oqo na madrai sa lako sobu mai lomalagi, me ra kania na tamata ka sega ni mate. Ko i au na madrai ni bula sa lako sobu mai lomalagi, kevaka sa dua e kania na madrai oqo, ena bula ka tawamudu. Ia na madrai kau na solia sa lewenu, o koya kau na solia me bula kina na kai vuravura. Qai tukuna vaqo ko na tikina 63. Na yalo sa solia na bula, na lewena sa sega ni yaga. A vosa kau vosataka vei kemudou sa vakayalo ka vanua. Emeni. Tou raica na veitalanoa e caka. Na veitalanoa e caka tiko ya. E wase 11, tikina e 8, ni tiko voli mai na Lekutu, e? Qo ra ka e tukuna o koya. Era lako voli na tamata, ka tomitomika, ka qaqa ena iqaqi, se lauvutu ena sedre, ka vavia ena bilo, ka bulia me keki. Ia ni sa tovolei sa vaka na cava? Waiwai. Ka kanataka vata kei na waiwai, vata kei na waiwai. Ka qo me rau qai sota vata kei na cava? Na toa. Me rau qai sota vata kei ko ratou na maliu manumanu ko ratou sa vuka mai ya. Eratou mai, e? Okei, ka qo, ra veiwekani, so na gauna da dau cumaqara, so na gauna da dau veinanuyaka, da dau lomaleqa, e? Sega beka ni na vuka mai e dua na manumanu me mai ro e matamu. E rawa ni cakacaka na Kalou ena nodra bula tale eso, me ra mai veisotavi. Ka me da cakava, da vosota tiko. Vei keda tale na so eda tiko Me rawa ni da liga ni Kalou, me da veiraiyaki, me da vakarawarawataka yani, se me da yaco me vakayagataki keda na Kalou me na isau ni nodra masu kei na tagi ni lomadra eso tale na tacida era gadreva tiko na veivuke. Sa dua na cakacaka vinaka ya, ai, dua na cakacaka marautaki, ni o kila ni nona vakayagataki kedaru na Kalou me dau nona sau ni masu e dua. Daru na yaco yani kea, vakarawarawataki yani kina na veivuke ko e tagica tiko o koya. Sa na yali kina na dredre, sa na rogo na domo ni dredre ena ibe ni kana ena yakavi ni siga. Da wasea na keda, e? Da wasea na meda, e? Io. Da wasea na noda isulu. Io. Tamani kakana, tamani kakana, bini tu vua na cava? Vua na ibe ni kana. Dou qai masu. Sa vo? Vivi. Maroroi. Io. Sa lai oti e siga dua, siga rua, sa qoi ca, tou sa sovali. E? Ia na cava na kena ca, me se vinaka sara tu ga, sa rawa ni da wasea, e? Vei ira tale eso era. Vei ira tale eso era gadreva tu na kakana. Ia, sa itukutuku dina tiko na noda veitalanoa tiko nikua. Tou sa, okay, sa tou mai yacova qo na vanua sa mai dabe toka kina o ratou wase 17, e? Eda, wase 17. Sara Baci Kudru. De? Ko na leqa ra sotava tiko mai sana ya, wase 17, tikina e 1, lako yani. A ra sa toki tani mai na vanua liwa ko Sini, na isoqosoqo taucoko ni Isireli, ena nodra ilakolako me vaka na vosa i Jiova, ka laki tiko mai Rifitimi. Raica na vosa ya? Me vaka na vosa i cei? Era lako tiko, me kevaka sa tukuna na Kalou, ya na vanua me lili tiko kina, da tatakumi tiko kina, da vakararavi kina, da vakanuinui. Ni veikacivi na Kalou, ko e vakarautaka tale ga na veika me sotavi mai. E baleta ni yaca na Jiova Jaire. Vuli, na nodra lai yaco qo i Rifitimi, e sega ni dua tani vanua e vakanaulu kina na duru o kei na duru bukawaqa, o ira sa lai tu i Rifitimi. Sega, na vanua ga e veiliutaki kina. E liu ga ko e lako. Era muri tiko. Ke male sini vakatara ka na sa lai tu. Sega, qo ko ga na duru ko e wasei iratou tu vata kei na cava? Ira kai Ijipita. Ko ga liu loma ni wasawasa. Ke male ni draki vinaka, ni draki ca, ko e liu tu. E liu tu ga. Na nodra leqa tu ga vei iratou, ratou rai ga wavoki, ra veiraici vata kei ira, raici iratou ga. Sega ni dua e rai cake tu. E dua na tikina e 4, e? A sa tagi vei Jiova ko Mosese, ka kaya, a cava meu kitaka vei ira na tamata oqo, sa vo e lailai, me ra vakaviriki au ena vatu. A mai dua na matatagi. Kevaka keitou tamata menemene, na tagi. E ke bale ko na bibi ni cava? Dua na bibi sara ga ni. Io, ka sotavi. Ka sotava tiko o koya. Na cava mada na kedra iwiliwili o ira na itosotoso ra lako tiko? Wow. Na tamani tamata, e dua na matanitu ka toso tiko. Sa na yacova tu na milioni? Ia, drau beka se vei, da sega sara ni matata vei keda, e? Eda kila ga, e tukuni ni ra vaka na nuku ni matasa. Ra ka lomalagi ko yalataki vei Eparama. Kila dua na leqa, sori, kedatou sa veitalanoataka oti ni na ivola ni veiyaca, e. Io, lako yani. Ni ratou, io, ra biubiu mai na nodratou itikotiko me ra lako i Ijipita 70. Ia ni gauna sa ra lako tani mai kina, sa 650,000 na tagane wale ga. Ka tiko, e sega ni wili kina na yalewa. Sa sivia tiko na half a million ya. E? Tagane ya, e na tagane ni yabaki 12 lako cake. O ra sa manhood, e, na nodratou itovo, e na 17 lako sobu sega ni wili. Sega ni ka rawarawa na liutaka tu na iwiliwili ya. Sega ni ka rawarawa. Dua na bolebole levu. Ia, qai sega wale ga ni yaco tiko vei ira, yaco sara tiko lomatale na nona kureitaki tiko o koya, e? Da na qai tara tiko ni vakamalua. Tikina e 5, a sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo lako yani ena matadra na tamata, ka na kauta vata kei iko, ka kauta vata kei iko eso vei ira na qase ni Isireli, kei na nomu ititoko, ko a yaviti kina na uciwai, mo kauta ga e ligamu ka lako. Raica, kau na laki tu e matamu mai kea ena dela ni uluvatu mai Orepi. Ia, ko na yavita na vatu, ka na vure mai kina na wai, me ra gunu na tamata. Cava tou sa raica? Titoko vata ga ko e vakayagataki mai na kena tawase na Wasa Damudamu. Titoko tale ga qori me vakayagataki me tavi kina na vatu me vure mai na wai. Gata, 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 gata mai Ijipita. E? Ko da vuki me gata. Ko ratou, ko na titoko tu ni ra dau kauta rau lai duri vaka na cava, yasa ni Nile. E? Ko ka caka ko, ko e cava? Ko se ko tiko. Io, ko va. Rairai beci tu na ititoko ya, ia sa vakayagataka tiko na Kalou me tiki ni iyaragi ni cakacaka nei Mosese. Ia. Ko e qo. Kau, na kau. Lai duri mai o koya vaka na uluvatu. Kalou duri matana. Toro koya na ititoko ya, me qai cava? E vica na, e vica. O vica? Vakadua. Vakadua ga. Dave na wai, era se baci gunu. Jia. Cecere vakadua o Mosese, rogoca. Keda, Jisu ga, Kalou ga ni gauna ni tu vinaka, e? O cei dau vakaisina? O cei dau vakaisina? Sa noda bula sara tiko ga ni koya. Io. Na tu vinaka tu ga na bula Kalou. Ia na gauna e vakatovolei kina na bula, me kauta mai ni sa sega sara ga. Sa sega, e? Sa sega. E na gauna sa qai laurai kina na bula ni vakararavi vua na Kalou. E dua na ka veivakurabuitaki e tukuni tiko qo na wase 17 Liuliu ni Vuki, e? Ni gauna oti ga na nona veivagunuvi na Kalou mai na vatu qiwa ya, tara mai dua na ivalu. E? Na nodra sa mai valuti ira na Isireli o ira na Amalekaiti, e? Kena ibalebale, sega ni gauna rawarawa vei Mosese qo. E? Ra voleka mada ga ni vakaviriki koya na vatu o ira ga na kai nona. Ra gunu oti sara ga. Sa tu na ivalu me ra. Me train-taki kina nodra sa qai sotavi nodra karamaca. Me ra kila ni veivakarautaki ni Kalou. E dua tiko na kena inaki, dua na ka e tiko i liu. Ena 8, e? Sa qai lako mai na Amaleki ka veivala kei Isireli mai Refitimi. Au vakabauta tiko, na cakacaka mana e caka tiko qoka. E vakaraitaka tiko vei rau, vakasamataka na gauna e tukuni ena wase 7 ni Lako Yani, na Kalou vei rau o Mosese, ke mani, de lakolako na taro o Fero. Rau cakava mai dua na cakacaka mana, se dua na ivakatakilakila me ivakadinadina. E? Ia qo, era tiko mai kea, era sarava tiko, era cakacaka mana kece e caka tiko. Sa ra takoso mai qo, se ra cakava cava, se ra rai tale tiko cava. Baleta na cakacaka mana kece e caka tale tiko. Io, au vakasamataka na ka e tukuna tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito ena Luke na wase 11, tikina 29, e? Au wilika vakatolu vei kemudou. Ka ni ra sa soqoni vata na tamata ka veidrigidrigi, sa vakatekivu ko koya me kaya, a itabatamata cava oqo era sa dau taroga na ivakatakilakila? Ia ena sega na ivakatakilakila me soli kina na ivakatakilakila ga i Jona na parofita. Na Maciu 24, e bolebole tiko kina na Turaga ni ra na tubu mai na parofita vakailasu ka ra na cakava na ivakatakilakila eso. Me sotava ga na ka ra vinakata tiko. Ka ga ra vinakata tiko era me sotavi kina. Qai tukuna o koya, ke rawa, era na vakacalai tale ga kina na digitaki. Ia nikua eda raica tiko ni vuqa na gauna dua ga cakava dua na ka sa vakadinati. Tamata sa kuitaki vakarawarawa ena vuku ni cakacaka mana, e? Sa sega soti ni kauwai ki na vosa ni Kalou, ki na dina ni vosa ni Kalou. Sa vuqa na gauna sa vaqarai tu ga na ivakatakilakila ni caka mana. Niu vakadinadinataka qoka ni so ra tu wale sara tu ga, sa ra sega ni dau lutu. Na gauna ga e kacivaki mai kina dua na cakacaka mana i kea, koya sara ga ko tu wale sara tu ga, sa cici sara i kea. Ia ni vunautaki tiko na vosa ni Kalou, o welewele sara toka. Ka bolebole sara toka na gauna oqo, e. Ke o ra veiwekani, de so na gauna, so na gauna da dau mai wakia vata toka na vakasama oqo, oqo tukuna vei Mosese me yavita na vatu, e? Tukia vakadua. Me kakua ni da na mai tao tiko, ai. Vata kei na dua tale. O koya tukuni me ra, da ra qai tara tiko malua. Na gauna me ra gunu kina mai na vatu. Ke dua tale ko tiko, ra tiko voli mai na Lekutu 20, e? Tikina e 8. Mo kauta na ititoko, ko na ititoko vata tiko ga ya. Ka vakasoqoni ira vata na isoqosoqo, ko iko kei Eroni na tuakamu, ia drau vosa ki na uluvatu ena matadra, me solia mai na kena wai. E cei liu tukuni yavita na cava? Yavita ga vakadua. Ia oqo, sa tukuni koya me lai cava? Vosa. Me lai vosa ga. Ena uluvatu. Vosa ga. Vosa, ena tikina e 11. Sa dodoka na ligana ko Mosese, ka tukia vakarua na vatu ena nona ititoko. Sa dave vakalevu na vatu. Ia, e talaidredre, o sa talaidredre. E talaidredre sara tu ga ko Mosese, ni tukuni me vosa ga na vatu, qai tukia tale ko vakarua. Sa lako vata tu. Sa wale tukia vakadua, tukia sara ga vakarua. Vakarua sara ga. Lako vata tu beka na nona cudru, na levu ni vosa kudrukudru, na yalo kaukauwa, na talaidredre. Io, na ka nikua, sega, sega. Kua ni yalo katakata, na ka ga e tukuna na Kalou me caka, me caka. Me kua ni tukuna, tamata qo sega, io, sega, kau via kaya tiko, e? Sa dina ka tukuna tiko masta. Ka ra lako vata na yalo katakata, na rarawa, na, e? Era tamata qo. Ia. E dua ga na ka e yaco. Sa talaidredre o koya. Ia na Kalou se vakadavia ga na oti. Baleta. Tiko na inaki na Kalou. Tiko na inaki. Na loloma ni Kalou e sega ni lako tani. Ena lomani ira tiko na nona cava? Baleta ke sega na wai, sega na bula. Vata kei Jona ga, vunau toka mai Ninive na dela ni cava? Dela ni nona yalo ca, dela. Era veivutuni ga na kai cei? Na veivakurabuitaki ni ka era dau cakava na Kalou, e? Era veiwekani, kila so beka na gauna, ira ga na tamata ko ra vakagunuvi qo, ko ra dau sevaki cei tu? Mosese. Sa sevaki Mosese, o tagi tu, tagi kina o Mosese. Io, ke o keda tau nikua ya, sa sega sara ni dua e vakarorogo vei koya, e? Io. Ia raica. O tiko sa mai tukuni me vosa ga kina vatu. Sa rawarawa o koya. Sa rua sara na ikuitama na vatu. Baleta Karisito, ko na wai ni bula qo. Ko e mate ga vakadua me cava? Me cava bula. E noda isoro. Era sega ni lako me vakamatei vakarua. Au wilika wale ga, au lesu tale ki na wase 17, laki ki na 6, e? Raica kau sa, kau na laki tu e matamu mai kea, na Kalou sa vosa tiko vei Mosese. O yau na liu, au lai tu e matamu mai kea, ena dela ni uluvatu mai Orepi, ia ko na yavita na vatu, ka na vure mai kina na wai, me ra gunu na tamata. Ia. A sa cakacaka vaka kina ko Mosese ena matadra na qase ni Isireli. Ka semata vata kei na ka e tukuna o Paula ena imatai ni Korinica, kena wase e 10, na tikina e 1 kei na 4, e? Tikina e 4 wale ga. E kaya vaqo o koya: A ra sa gunuva vata kece ga na wai ni gunu vakayalo, ni ra sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira, ia na vatu koya na Karisito. Matai ni Korinica. Na nodra gunu tu ya na Isireli, e vakaibalebale tu na kena vure tiko mai na wai ya va na vatu. E? Na Kalou via vakavulici ira ena dua na gauna ena qai basika mai o koya na vatu bula, Karisito, me na qai mai vagunuvi ira na Isireli vakayago, vakayalo tale ga ena wai ni bula. Na nona sega ni cakava o talatala na ka e tukuni vua me cakava, era na sega ni vakuwai kina na tamata ko lomani ira na Kalou ena kalougata. Ka vinakata na Kalou me sua nodra. Vei keda na vakaitavi vakalotu nikua, tiko na gauna sa ka ni vuli tale ga vei keda. Ena so na gauna eda sa muria ga na lumada. Ia na veivakabulai ni Kalou ena vuku ni nona loloma vei ira na luvena, ena takoso ga na loloma me veisotavi. Kedaru ga daru qai sotava na kena isau, kevaka eda sa kila tiko. Keu sa liu sara ena ka mai sotava Mosese. Kemudrou na kaya qo, ni bera ni cava? Sa coro, sa takoso, sa coro. Lako 18. Ia. E cava sa mai cakava sa coro? Veivakasalataki Mosese. Io, baleta na kena qaravi na itavi. Itavi. A rogoca o koya na ka kece koya a yaco tiko vei Mosese. Sa colo kece tu ga Mosese. Io, dua na ka au kurabuitaka ni liu ni vuli. Ni o Jecoro e dina ni tukuni tiko ni bete, ia o koya e sega ni bete ni lotu vakaJiu. O koya e sega ni bete ni lotu ni qaravi Kalou dina. E? Io, au sega ni kila na kena ivakamacala, kemuni na qai rawa ni vakararamataki keirau kina. Ia, na Kalou qai vosa vua. E? Qai vosa vua na Turaga oqo me mai solia dua na ivakasala momona vinaka vei Mosese, me vakarawarawataka na nona veiqaravi. Dua na principle of administration and management qai mai wasea o koya vei Mosese. Na gauna e vakamuria kina o Mosese, mamada sara ga na nona itavi. Na veitalanoa e caka tiko e dabe tu ga vakalevu ira na Isireli. Eda sega ni raica tiko na ka kece e yaco i tuba, na kena veiwaseitaki tiko na ka me dina me baleta na Kalou. E dinitaki wale ga mai o Eparama, baleta na matavuvale nei Eparama, ko me qai basika kina ivakavakava. E ratou na tamata vuku, ko ratou mai raici Jisu. Ratou lako mai na tui cake. E vei o koya sa sucu me nodratou na kai Jutia. Keitou sa raica na kalokalo. Keitou lako tiko mai me keitou mai cau. E so na kila me baleta na Kalou, sega beka ni ka taucoko, e. E, era kila tiko. Era kila tiko, era maroroi tiko. Sa waqa tiko na rarama. E waqa tiko ya, e rarama tiko, rarama tiko so na veivanua. Vata kei keda sara ga nikua. Ena veivavakoso eda dabe tiko kina, veiloma ni bai eda susugi tiko kina. Sa tiko na kila me baleta na Kalou. Na sega beka ni ka taucoko, ia ena veivuke tiko kina na Kalou, ni ena yaco donu na kena gauna. Ia ni dua na qai vakacaudreva me rarama levu na buka. E ni maroroya, ni qaqa tiko ra veiwekani. Na noda yalo rawarawa, na vakasama qo, yalo rawarawa me dau ciqoma na cau. E vakasama. E vakasama. So na gauna sa, e, o cava mada me vakamacala kina, cava tiko mada o iko. Ia ko na ka cakava o Reapoami. Ena imatai ni Tui na wase 12, tikina e 8, na wilika sobu ya. Taura vakasala o koya vei ira na qase. Oti. Biuta na nodra ivakasala na qase. Qai ciqoma na nodra ivakasala o ira era susu vata mai. Qai yaco me yaco kina me tawase rua na matanitu. Baleta na cava? Ni tavi o koya na liga ni duru mai o koya se na qase oya ni soli ivakasala. Sa ka bibi kei vei keda na noda dau taura ivakasala. Uasivi ira na qase. E sega ni balebale ni leqa, ra veiwekani, ko na Mosese mada ga ko qai vola na ivola na Mosese qori. Eda sa kila na kena italanoa. Na vuli ni kila na wili vola kei na volavola. Na tuva ivalu. E vulica koya na university mai. Na university ko ra qaravi kina. Da dau vakavinavinakataka na veisiviraki. 11. Wase 11, tikina 14, na vosa ibalebale. Ni sa sega na bose vuku, ena ca na tamata. Ia sa na yaco na tiko vinaka ni sa lewe vuqa na daubose. Amen. Tou sa, io, tou sa vakaicavotaki yani qo, ra veiwekani, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Master Lui. Sa lai wavoki mai kina vakavica Master Lui. Matai ni Korinica na wase e 10. Ena tikina e 11. Vaqo sa na ka ni vuli tiko vei keda. E rawa ni da raici keda, vei keda na veiliutaki, veiqaravi vakalotu, sa rawa ni da raici keda tale tiko ga ena italanoa. Vei keda na lewe ni lotu, lewe ni vavakoso, lewe ni matavuvale. E rawa ni da raici keda tiko ena vuqa na gauna. Eda dau nanuma me rawarawa ka logologo vinaka tu ga na ilakolako. Sega ni da dau ciqoma me sotavi na dredre, na mosi, na tagi kei na rarawa. Na bula vata kei Karisito, sega ni kena ibalebale, kemuni na turaga, me yali kina na mosi. Sega ni kena ibalebale me yali kina na tagi, na rarawa. Ena yaco, e dua ga na kena duidui. Ni yaco mai na gauna ni dredre, na tamata e kila na Kalou, e kila o koya na vanua e vagolea kina o koya me lako kina. Na vanua me ravi kina o koya, me sotavi kina na dredre. E liuliu vuli, au via tinia wale ga, au otioti na nodatou tikina Volatabu, e. Lako Yani 18 na tikina e 91. Na, e soqona kece tiko na momona kei na totoka ni vakasala e vosa kina na Yalo Tabu vei Jecoro me qai wasea vei Mosese. Ia mo lesia mada eso na tamata era kilikili yaga mai vei ira na tamata kece ga, na tamata sa rerevaka na Kalou, na tamata vosa dina ka sa cata na kocokoco, ka lesia vei ira na tamata me tauya 1000 era lewa, tauya 100 era lewa, me tauya 50 era lewa, ka me tauya 10 era lewa. Sega wale ga ni vakasala vinaka me baleta na iwasewase me ra dui qarava na tamata, mai na iwasewase lailai duadua 10 me yacova sara na 1000. E sa tukuna tale tiko ga o koya, o ira koya me ra lesi qo, dua, me ra rerevaka na Kalou, rua, me ra tamata e rawa ni ra vakabauti, kena ikatolu, me ra kakua ni dau cakacaka vakailawaki, me ra tamata yalodina, lomadina. Dua na ivakasala vinaka. Na gauna e vakamuria kina o Mosese na ivakasala ya, rawarawa sara ga na nona vei. E dua tale ka vinaka tou raica tiko kina, e sega ni balebale o ira kece na vosa kudrukudru tiko qori mai liu, tou sa vaka me tou raici ira kece tu ga vakatautauvata. Ena loma ni vosa kudrukudru ya, loma ni vakaduiduile era tiko kina eso era rerevaka tiko na cava. E de so sema tiko mai nikua. Sa da na raici keda tiko na veivanua eda dabe tiko kina. Matai ni Korinica 10, tikina 11. Na cava e kaya? Ka kece ga oqo sa yaco vei ira me ivakatakarakara, a ra sa volai me da vakatavulici kina oi keda, sa yacovi keda na ivakataotioti dina. Sa wilika oti tiko Master Lui na vakasama ni madrai ni bula, o Karisito vakataki koya. Ni mai cavuta tiko o Jisu ni o koya na madrai ni bula, o koya na mataniwai ni bula, e? O koya ga na cava? Na uluvatu. O koya kece tiko ga, dela ni vatu qori tara kina noqu i. O koya tale ga na mataniwai ni bula ga, koya lako mai na vatu ya. O koya tiko ga na madrai ni bula. Ko qo ra sega ni ciqoma vakarawarawa na Isireli ena gauna ya. Baleta na tolu na mataqali rai ko vesuki ira tiko. Dua, ni na basika na Mesaia. Koya me na basika vakasauri ena dela ni valenisoqo. Ya na vuna kauti Jisu kina o Setani kei na tikina ya me lai lade mai. Kena ikarua, ni basika na Mesaia, koya e dodonu me lako mai vaka e dua na turaga ni valu qaqa, me vakamalumalumutaka na vuravura, solia lesu na veiliutaki vei ira na Jiu. Ya na vuna kaya kina o Setani vua, raici vuravura tu mai ya, cuva wale ga vei au, solia lesu tale yani vei iko. Ya na vuna era sega ni ciqomi Jisu kina. Era veibuli koya me nodra tui. Sa vodo mai o koya na yasa. Namaka o ratou me vodo mai o koya e dua na wase. Qai vodo mai o koya e dua na yasa. Au wilika ga dua na veisureti e cakava tiko qo, 55, tikina e 1 na yasa. E me oti qo kai. Sa qai lako na kena iotioti, sa qai tukuna vaqo o koya me vakani ira tale ena cava? Ena madrai. Koya na gauna sa veivakani kina o koya ena Joni wase 6, tikina 35, drau wilika, o na madrai ni bula, tikina 14. Era sa qai, ai sa i koya sara ga oqo na parofita koya ko donu me cava? Era sa nanuma tu ni sa o koya. Ena vuku ni vakasama oya, veisureti sa vakayacori. Aisea 55. Oi kemudou vakayadua ga sa via gunu, dou lako mai ki na wai. Ia ko koya sa sega vua na ilavo, dou lako mai. Mai volia na kemudou ka kania. Ia dou lako mai, mai volia, ka sega ena ilavo, se na ivoli, na waini kei na waini sucu. Okei, kena ibalebale, ko qori e lavitaki tale tu ga na Vakatakila 12, ena tikina e 17, e? Sa kaya na Yalo Tabu kei koya tale ga na wati ni yalewa, lako mai, me kaya tale ga ko koya sa rogoca, lako mai. Ia me lako mai ko koya sa via gunu, koya sa vinakata me mai gunu wale ga na waini bula. Sa qai lai lavitaki tiko ni vakarau sogo na iVola Tabu na vakasama vata. Na cava e via tukuna, ra veiwekani? Ka e tukuna tiko qo. Gauna ya kevaka e caka na siga sucu nei Master Lui, sauma koya e dua na tolo ni gaunisala taucoko na kakana, me ra dau lako mai kania o ira era sega ni sureti. O ratou na sureti, ratou lai kana i vale. O ira na tavali gaunisala, volia kece na kakana ka ni gunu. Nona itavi ga ko tiko na vanua ni volivolitaki, ko me na kaci tiko koya. Kana, gunu, ka qori, sega, e saumi qori, e? A qai kaci vakacoka, e sega na ivoli, sega na ilavo. Sa kila ira ni cava? Free. E free, e dua sa saumi. Ke sa lako mo lai kana, cava na imatai ni ka o tukuna vei iratou? Ni sa free tiko na ka qo. O cei? O cei, e? O cei so? Ka wale ga o na cakava, o lai kana ga, sotavi nomu via kana, o gunu, sotavi nomu karabaca. E ka ni vakavinavinaka wale ga ni o tomana na ilakolako i gaunisala. Lai kacivaka tale, me kaya tale ga o koya sa rogoca, lako mai. Na veisureti vakayacori tiko nikua, kakana, na ka ni gunu, sa rogoci oti na veitalanoa, na taba ni kau ya, e? Na vatu ya, na madrai ya, sa free, sa saumi oti mai Kalivari. Na nodaru leqa, kevaka e sega ni sotavi rawa na nodaru karamaca kei na viakana, e sa baleti kedaru ga. Lomalagi sa vakarautaka na ka taucoko rawa ni cakava me vukei kedaru kina, vaka ga cakava vei ira na Isireli. Keda qai leqa, ia na noda leqa ya sa na baleti keda ga. Sa neitou masu. Me vukei kemuni na Kalou, me yacova na macawa ka tu mai. Ni vakacegu vinaka, noda vata tiko na kalougata ni noda Turaga. Neimami Kalou. Haleluya. Vinaka vakalevu na itukutuku ni veibolei, na itukutuku keimami vakavulici tiko kina na yaco vei ira na Isireli. Keimami raici keimami tale tu ga, levu na vosa kunukunuku. Ia Turaga. Caka ga dua na ka vinaka, vakalailai ga keimami sa baci tavoki. Keimami nanuma me sa rawarawa kece tu ga na ka. Ni vukei keimami me keimami vulica na veidredre keimami sotava, me vakarautaki keimami, me rawa ni keimami dau vakararavi vei kemuni. Me sotavi ira taci keitou era sotava tiko na dredre, tasova tiko na wainimate, era mavoa tiko, era vakalairoaroa ni colacola bibi. Sotavi ira, ni vukei ira me ra rai tiko vei kemuni. Vinaka vakalevu na gauna oqo, ni qai kauti keimami vata tale mai na macawa ka tu mai. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.